Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. My lovely and amazing fans, Yul Edochie and May Edochie divorce case is on the 6th of January. That day, probably it might be the last day they will go to court because the case might end on the 6th of January if any obstacle no enter matter. My people, on the 6th of January is a tough day in the courts. If there is no obstacle, like I said, because we all know say this court case, na so so story story na we dey hear for inside. Now, kasala dey. On the 6th never reach, wahala don come. Wahala of back to sender to Yul Yoyo and Juju Ekwensu, e don come up. Yul Edochie, wey we all know say when it come to court case, this man heart dey do tiki itiki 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 because e know say e hand no clean. All the damage control wey e do for im marriage, all dey wait for am for court. Yul Edochie know say im hand no clean. Na im make anytime wey reach court case, there is always a story, just like the story you are about to hear. Now, on the 6th of January, if you don find Yul Edochie in court, listen to this video. You know say na because of wetin I wan tell you so. Because information don reach our hand say Yul Edochie don take drastic decision against on the 6th of January. Not just Yul Edochie alone o. This is group work na e dey go on. The only person wey e stand on her own for this divorce case is May Edochie. You see Yul Edochie side, e get backup. But May Edochie, God na back am up. So, that on the 6th of January, Yul Edochie have already sent a message to his lawyer to pass to the court. Now tomorrow, now the judge, dem go reply lawyer whether it's possible or not. Now, Yul Edochie told his lawyers that on the 6th of January, he will not be in court. No be today o. Na so e dey talk am every time. He say on the 6th of January, he will not be in court because he's traveling for international business. Hey! Ewo, my people. Which year Yul Edochie sign international business when Juju Ekwensu no come out for social media come broadcast am for us? Hey, you know say their testimony dey happen for social media before real life. Juju Ekwensu and Yul Edochie miracle, e dey happen for social media before e dey happen for their real life. Dem go don first use mouth take come out, come dey shout, "Isimiri Jofo, something is going to come up. I will drop something." Dem go first panic the world for miracle wey dem never see for eye. Dem go first come drop am for social media. So when did Yul Edochie get international business? When Juju Ekwensu, or rather, Yul Edochie never come social media, come do Bende Broadcasting Service. Yul Edochie said he will not be in court on the 6th of January because he's traveling for international business. Wonder shall never end. Now, Yul Edochie lawyer, dem don carry paper to drop in the court that Yul Edochie is traveling for international business and he cannot be in court. So there are many reasons why Yul Edochie cannot be in court. Number one, the father advised Yul Edochie not to go to court because it is risky. Number two, Yul Edochie, the reason why Yul Edochie claimed that he is traveling out for international business, it is because of May Edochie. This court case, make I put am for example, say dem don go court 10 times. Example now, just make o. Maybe May Edochie, maybe she don absent, maybe once or twice, just like that. E never pass like that wey May Edochie take absent. And during the time wey May Edochie take absent, it's always that she's not in Nigeria, she is outside the country. So anytime May Edochie tell them for court say She know anytime wey dem talk say May Edochie no dey around, dem go say she dey international business. So the court no dey ask question too much. So now Yul Edochie decided to still use May Edochie style, because after all, if May Edochie tell dem say she travel for international business, dem go just, dem no dey drag am. So now Yul Edochie kuma tell dem say he himself na international business. But Yul Edochie forget say May Edochie get her ID, her presentation, her papers and everything, even her traveling papers and everything, wey she go take present for the court say, see the reason I'm traveling international. May Edochie have businesses all over the world. So if she say she travel out because of her business, it makes sense. Yul Edochie, which business you open for Juju Ekwensu Kpekus for international wey we no hear? Now, because of that word wey May Edochie dey use, na Yul Edochie still go join May Edochie dey talk say im dey travel for international business. When I tell una say Yul Edochie some nuts, charm don lose some nuts for that man brain. So right now, dem say Yul Edochie, which said will be traveling in international business. The international business wey Yul Edochie dey travel be say im don go meet im papa. Dem say he and im papa don go somewhere. Yes, dem don go somewhere because im papa tell am say this court case never go. Dem don go somewhere where dem wan go prepare Yul Edochie. My people, before I go into the full details, let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please, if you're watching my video and you've not subscribed, subscription is free. Feel free to subscribe to my YouTube channel and also thumbs up for this video if you're enjoying it. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. So Yul Edochie and the father, they are on a mission for this court case, because this court case, dem say dem no tell Yul Edochie say na the final date. Why? Because Yul Edochie, dem know say im dey fear court well well. And what await him, no be small. Yul Edochie risk going to Kirikiri. He risk well well. To go to Kirikiri, Yul Edochie risk. So now, Yul Edochie, dem no tell Yul Edochie say this is the final day when dem go take go court, when dem go take judge this matter. And the lawyer don tell Yul Edochie already say, see wetin dey happen. This case will be the final day dem go judge this case. So Yul Edochie don go meet im papa, which we all know say the father is not in support when this divorce case happen. The father don't want the divorce to happen. So Yul Edochie go meet im papa, tell im papa wetin dey happen. So the father and Yul Edochie, dem say dem don travel go one strong village to prepare Yul Edochie for the court case. Now, Yul Edochie say he cannot be present in the court, but Yul Edochie is not 100% sure if he go fit stay, say he no go the court case. E fit be say the court go tell am say with immediate effect, they need you here, or they go give you fine, or they go give you fine to pay. The other time they give am fine, no be small. As I dey tell una so, that fine wey they give Yul Edochie, he never still pay am. So Yul Edochie, im dey wait whether the court go tell am say, okay, don't come, or you must come. So with that thing, before that tomorrow go reach, na the papa don carry Yul Edochie go prepare Yul Edochie for ground in case the court say they can continue the case without Yul Edochie. For them is better, because maybe e get some kind two, three question wey dem wan ask Yul Edochie. If Yul Edochie no dey there, dem no go fit hit that their, dem no go fit end the case. So they prefer, so papa and pikin prefer make Yul Edochie no dey there. They prefer make Yul Edochie no dey court at all. Meanwhile, while they don send message go give court say Yul Edochie will not be in court, Yul Edochie and the father, they are on a mission right now to baff Yul Edochie up, to prepare Yul Edochie against the court case that is coming up on the 6th. They need to prepare him against this court case, which is coming up. Because Yul Edochie, like I told you people, this man risk, not only risk divorce, divorce na normal thing. If e happen, e happen. But this man risk going to Kirikiri. Yul Edochie use the hand take put himself for too much trouble because he was dealing with an uneducated woman, a woman that cannot speak and write, a woman that will first of all go and read phone, find the English wey e wan speak. So that woman lead Yul Edochie to the wrong path. Isimiri Ejiofor Ezedike, for a man wey never divorce. Hey, Yul Edochie need to thank God say he jam a good woman. Yul Edochie need to dey thank God say he no jam Cameroon pepper woman. By this time, Yul Edochie for don even dey inside Kirikiri tey tey. No be this one wey dey talk so. But he should be grateful to God for giving him a woman that is calm and a woman that is calm and patient. So, my people, dem say Yul Eyoyo and the papa, dem don dey prepare o. Dem wan go prepare Yul Edochie against on the 6th. That day, the judge and the lawyer, all of them, dem go dey confused just by looking at Yul Edochie alone. Everything they will do or say will be in favor for Yul Edochie. That is the charm they are doing right now. Things that will favor them and bring May Edochie down. My people, no be small thing dey happen. Na this one Lizzy go talk o. Say court case for Yul Edochie and him papa na something else. The way dem dey waka for court case, dem say no be small. And we can see it now. Yul Edochie say cannot be in court on the 6th of January. In case una no see Yul Edochie, I don already carry information come give una. Yul Edochie wan go baff and prepare himself before the 6th. He wan go use coconut water take wash him head, so that if he enter court, na wetin he talk na im go dey happen. Hey, na wa for some people, the desperation na wa, my people. So Yul Edochie want to go and prepare himself in case he go court. He go know say he stand gidigba. In case he no still go, he don already baff himself for ground. Wonder shall never end. You see why we always say pray for May Edochie. May God dey protect that woman, because this woman is in the midst of scorpions, serpents, and all kind of evil animals you can think of. May Edochie is in the midst of evil wild animals na e dey, that are desperately, because of their greed and selfishness, fighting on everything to bring May Edochie down. Chai, my people, wonder shall never end o. Abeg, if una help me see Yul Eyoyo, make una tell am say on the 6th, make e come court. All those money and time wey dem go dey waste take dey prepare Yul Edochie, it will not work. It will not work, because anybody that have abomination on them, that is what people don't know. You know say some people go say, "I do this thing, I do spiritual work, I do this, I do that, it's not working." If you have sin in you, if you have abomination in you, if you like call God sef, God will not answer you. That is just a fact. If you like call anything, he won't answer you. The only person that can even answer you is God, because God is a mysterious God. Sometimes he answer people mysteriously because he alone knows tomorrow. He know why he answer. So Yul Edochie going to prepare himself, e no go work. The abomination on him, the curse of Mr. Obasi on him, hey, hey, dem dey waste their time. Na wetin God say go happen for court, na e go happen. If dem like, make dem carry the juju put on top of their head, enter inside court. Hey, hey. As dem dey enter, the Spirit of God dey scatter every evil dark charm, every black power, God go scatter am. Wonder shall never end. Una see as people get mind. Una see am, dem know say May Edochie no dey follow dem do this thing. But why using this thing to fight her? That is why God will continue to defend and fight for May Edochie. Make una tell Oga make e go court. If e no dey fear, make e go court. The time wey dey dance Isimiri Ejiofor, when e dey shout, "Ijele, Ijele," Arusu. Arusu no Arusu for inside court again. Arusu crocodile, e don change to lizard. In short, war gecko for inside court. Wonder shall never end o. Leave your comment in the comment section. This is Mero True Life Story. Don't forget to subscribe and thumbs up my video. God bless you.